Oji N sta ku nha madrinha, Vera, kel pesoa ki akunpanha-m nes aventura, ki inxina-m tudu, ki sénpri sta prezenti pa mi, N pode fla na tudu kuza. Nton, Vera, bu pode fla-m abo, antis di bu lansa nes negósiu, na kuzê ki bu ta trabadjaba? N ta trabadjaba na tudu kuza, ka na nha ária, pamodi N ten un mestradu en negósiu internasional i infilismenti dipôs di nha mestradu N ka konsigi atxa trabadju na nha ária, nton N ta fazeba várius tipus di trabadju, mas ki ka ten nada a ver ku nha formason. Ok. I kantu ki bu lansa na kel inpreza li, kal ki foi bu bu midjór medu? Nha medu foi pesoa. Foi kel ki pesoa pode pensa di mi, foi kel ki pesoa pode fala di mi pamodi N ten un diploma, mas N ka konsigi atxa trabadju na nha ária. Nton N kumesa ta faze algu ki é totalmenti diferenti. N fika ku medu di pesoas ki ta julga-m. Ok. I N ten un pergunta ki é, en un anu kantu ki bu kumesa ta ganha? En un anu nes inpreza li N konsigi ten 2000 eru pa mes. Uau, 2000 erus, inkrivel! I N sabe ma bu realiza un grandi prujetu, un sonhu mesmu ki bu tinha, si bu pode fala-nu un bokadinhu del? Nha sonhu senpri foi di ten nha kaza propi na Fransa. Nton, através di, N pode fla nhos, 7 anu di trabadju nes inpreza li, N konsigi ten nha propiu kaza, kaza di sonhu, kel ki realmenti N kria, N ten dentru di kel kaza li, N sta muitu feliz en relason a isu. N ta garanti nhos, minias, ma si si sonhu é sonhu di nos tudu, si kaza é sonhu di nos tudu, kel é sertu. Ok, i ki konsedju bu pode da pa kes pesoa ki ta fla no, gosi i anos nu ben tardi dimas, Sta txeu minis di dentu ô kes ki ben prumeru senpri ta konsigi más. Kuzê ki bu pode konsedja pa kes pesoa ki ta pensa si? Joanilda, Kantu ki nu kumesaba bu ta lenbraba? Tudu algen fla, Ná, Joanilda ku Vera es es ben prumeru, nton so es ki ta konsigi. Oji nos é más di 10 na grupu ki konsigi. Nton si senpri nu ta fika ta pensa un kuza ki nu ta fla, Nau, é senpri más fásil pa kes otu. É senpri otus pesoa ki ten más xansi, é ki nos nu sa ta reduzi nos própi kapasidadi. Pamodi pa nu konsigi, en primeru lugar, nu ten ki akridita ma nos é kapás. Nton, óra ki nu akridita ma nos é kapás, é la ki nu ta faze diferénsa. I úniku kuza ki N pode fla nhos, nhos akridita ma nhos pode. Si nhos akridita na nhos kabésa, nhos ta faze diferénsa. I ami, si N pode kumesaba oji di novu, sikrê dja ten 10, 15, 20, 30 algen, N ta kumesa di novu. I kantu ki N kumesaba, tinha kauverdianu nel, tinha otus povu nel, mas ami N disidi ma N ta konsigi. Izatamenti. Nton, minês, nu akridita na nos kapasidadi, nu akridita na nos i prujetu tanbe i nu luta pa isu.